Dadi phaidi lere diba pa nongno nasimang nasimang thampui thumpui. O, nongno tam video khaimaya diba o. Tam nongno video khaikhe norok tam wngnai ba? Nongno tabuk viral se khairsinai. Mo nasik baidi, omorokno nasik baidi, kos twijak khe nasik baidi, pura mo tini norok kaham khe naina baidi. Aswk khe jemon khe kubuni nayok haino ma tongkha na, mai, mai. Pura kubuni sin da kubuni tongkha na mo. Ako dari parbat. Bobo tini omo simi. Omo khe khanai. Omo le. Ka omo khe borok khanai sa. Hwnkhe ang thangkha omo simi twi, nang twi phaisiri. Dagar de mano ba? Mano. Habani phone rok. Habya. Kos rok to thumo. Ge abo khe borok khanai sila omo khe. Are nwng tini se phaidro. Si saka khabo. O cycle atom sa, ke chole ke ses ta. Ai sina yang duk dai kungo sogoi nai tola o. Masa porikha. Assignment kobe lekbo masa rathre ma. Hi kang baltin ten hindi. Pura athro mora se phano yak lai kha ma bor mora athro mora se phano. Hwnkhe tabuk malainai hacham kuchukma. O jaga tisanani bagwi belai no kosto wngsugo mar khe. Buikhe sawano rubber tongmani bagwi rang kwbangma mano hwnwi. Jekunu samungno nwng kaham khe khaiya khe bahai khe rang phainai ba aswk kosto kosto khe bisima sawi tisamani pore se rubber sheet wngkhe se abono phalkhe se rang manani. Haino rang to pwtap sakhe nini o kwlai phaiya na. Bwswk kosto khe chwng kosma twi nai nai di. Bisima busuma ma sabai. Chwng tabuk biyang thangwi tong sakla? Pipi kotor nai, pipi kotor na nainani thang tongo. Biyang gari gana? Ang berai tongni dakta. Biyang? Ayang go haike. Saboni kwkwi bwsa bo? Saboni kwkwi bwsa? Ani kwkwi bwsa. Buko? Ka. Kebla se sakla, hwnkhe chwng tabuk thangwi tongo chini bai kotor nahana bagwi. Nukjakya ble, andra gundra khe swkang ble sakla. Phaina nai tongkha bini pipi kotor dati phapat. Chwng khe twrwk twrwk khe se himwi thalainai he da. Ang khe bahaiya. Tabuk baino naising tonglaio. Bo bazar jora sokpaikha po, naigena bwswk sokpaikha. Sokpaio khu. Yang khe Melaghor road thango. Yango hwnkha hinkhe Agartala road. Yang twi khe chini para thango. No naisingwi tong nwng? Pipi kotor. Pipi kotor. Bo phaina da nai tini? Phaina naio na? Da akon. He, nwng to tongthok jakha? Tongthok jakha. Te sokpai bo sokpai kha hinwi samani chwng khe bo phaimani pore se sokpainai hinwi tongma se tak phano se sokpaiya chwng oro naisingte naisingte ekdom bwkha dwk dwk wngwi se chwng sokha. Tokha se sokpailiya bo. Bazaro hwnmani bazaro ni kwchai tongkhana tei gari bathak tongkhana. He da? He da sakla? Iko matai. Matai? Sabo kharka sabo? Obo bui khari thango. Ar bathak si nini pipi naila. Iko. Bo yang tesa phaimiya diba? Bo tangwi aro bathak kha ba? Gari lai thangsi naikha to tabuk khe. Chwng oro, bo oro se bathak pai mankha mung. He da? Bo tangwi aro bathagwi tongkha. Tangwi nwng gari kirijaksa sagari. Samo sabo. Bai, ansa di ko chini bai kotor sokpai kha tabuk, tabuk nongno phunuk sinai ko. Iko bo Bangalore ni sokpai kha po. Muya songwi tongya ma, muya songwi tongya. Muya maya bisrang ondo muya kwrwi. Muya pai thangkha he da sakla. Bara phaiman bora ano haike satogo naila. Sari ano no muya. Tabuk hwnkhe muya, khangrai tei kosoi rwui gudok. Gudok songjakmano tabuk gudoknai. Aboni pore hwnkhe yang tongo muya, tongo muya undru songwi tongo. Omo awan riya khuta. Donya rwnani pogwi thangkha ta ang gudogo, haiphano omo gudok bai khe hwnkhe o jaga o mix khai rinai. Hwnkhe belai no thoknai ani gudok, tabuk gudok rwna, tabuk riya kho tongo di. Ani gudok tini tulung tulung wngwi tongkha, wow, thoknai tini khe mo. Ekdom. Tei kisa gudokna tongo. Yang mosorok kis khe pekya. Tabuk khe muya undru muna naikha, mun mungkha already. O tabuk khe se khaina sinani. Wow.